Paham Mu'tazilah dan Jabariyah dan lahé Ahli Sunnah wal Jamaah dari toh? Mohon penjelasan, Abiya. Awak Mu'tazilah adalah Mu'tazilah nyan orang yang mendahulukan akal pikiran. Kejadiannya setelah bak masa tabi'in, lheueh sahabat. Nah, oleh nyan na kaum Jabariyah, meunyo Jabariyah nyan lahé bak masa sahabat. Na awak Qadariyah, na awak Jabariyah. Oleh nyan lom na awak Mu'tazilah. Mu'tazilah manusia yang mendahulukan akal pikiran dibandingkan dengan Al-Quran. Sedangkan Jabariyah adalah orang yang tak menerima keputusan pemberian Allah. Ha, geukheun Jabariyah, orang melepaskan diri daripada segala masalah. Murtad awaknyan. Na lom Qadariyah, mereka yang selalu berkata, "Ka takeudi Allah." Pakon hana kaseumayang, kiban kupeugah mah hana geutakeudi. Ha, ma pakon ka ceumeucue kah? Hai ho keuneuk jak ilôn ka lagèe nyoe takeudi Allah, gohlom lahé bak ma ka lheueh geutuléh lôn pancuri. Nyang meunan jak kheun. Dang bak takeudi. Pakon hana kaseumayang, ka meunoe takeudi. Man pajan ka kaza, pajan ka kaza, gohlom geutakeudi. Meunyo hana seumayang, ka meunan takeudi. Watèe tatanyong pajan ka kaza, hana takeudi peugah. Geupeugah lé Saidina Umar, nyan peunyakét. Masa Saidina Umar, Jabariyah, Qadariyah, meusaboh hana seulamai. Murtad. Orang yang ingin lari daripada tanggung jawab. Memang Allah Taala ka neubri, tetapi tanyoe na ikhtiari. Oleh nyan meunyo awak Mu'tazilah, Mu'tazilah nyan dudoe lagèe Abi Hasan Asy'ari, yang Ahli Sunnah wal Jamaah, beliau dasar Mu'tazilah. Awak dudoe, setelah geubri hidayah lé Allah Taala, nyang proses jih panyang, meunyo tacerita panyang, dudoe ingat nyan baru berubah setelah datang keyakinan meninggalkan pemahaman Mu'tazilah, neunampakkan tauhid, rumus-rumus tauhid untuk keselamatan dunia dan akhirat, artinya ilmu tentang akidah. Ha, iktikad 50. Ha. Oke. Le peue? Iya jok. Tang-tang le jok idroe ka hana kuteupeu. Iya jok watèe mamèh haleue teungku. Nyo, watèe masam ka hareuem. Watèe jeuet keu cuka ka haleue lom. Teuma kiban penjelasan jih teungku? Lôn kureueng muphom. Iya jok watèe ban ijok mamèh. Hai ban tacok. Ban tacok lam pacok mamèh, dan nyan haleue. Dudoe ka masam. Meunyo masam keudroe na peue-peue. Tapi meunyo masam ibu masam, nyan baru hareuem. Kiban masam baru masam, ibu masam, itiek aneuk leueng lakoe. Ya, tiek ukheue manéh, ukheue putra, ukheue pineung. Macam ipeulaku, pokok jih beumumang. Meunyo hana mumang, hana si, hana reman. Meunyo hana jeuet keu tuak, hana si. Nyan hareuem jih karena mencampakkan sesuatu. Tapi meunyo masam keudroe, lheueh tacok, hana tatiek sapeue, tapeuduek inan, masam teuh keudroe. Meunyo masam keudroe geukheun cuka. Tapi meunyo teukeudi masam ngon tacampakkan sesuatu, nyan kon cuka, nyan ie nyang memabukkan. Bahaya. Ha, ureueng jieb ie mabök, han trok ibadat geuh nyan 40 uroe, 40 malam. Artinya, han geuteurimong lé Allah. Satu kesalahan meminum khamar ataupun yang bermakna khamar, nyang geuboh nan deungon bukon macam-macam tuak nyan, nyan hana geuteurimong amalan 40 uroe. Adak taseumayang. Pakon hana geuteurimong, peue hana sah? Sah. Man peue teuma hana geuteurimong, satu dosa itu tak bisa mencukupi 40 hari ibadat. Maté hana lemah iman. Kecuali dengan taubat nasuha. Karena nyan min amali syaitan. Jadi brok akai ureuëng ngon gara-gara mabök hana sadar. Na ureuëng hai tem umang glé keu nyan, saboh uci keucé, maken raya geukeureuja. Nyai gaya nyai asai geujieb ié cuwa, asai geujieb ié mabök nyan, nyang ubena ateueng habéh geubri. Geupeugah haba geuh biasa, na mabök biasa dah. Na hareuem geuh nyan, hareuem cit, pakon, igob ureuëng hana tom jieb, saboh teugok jieb, ka mumang, igob nyan, saboh mon geujieb, geuh biasa. Nyan keuh nyan mabök nyan. Laén-laén jih mabök nyan, geuh ureuëng piak ganja tih. Meunyoe ureuëng lahé geulang bak ganja, nyan saboh umpang geujieb, han mirah han meuta geuh. Tapi meunyoe ureuëng hana geupeuet meureuko pih, bèe mantong, mumang geuh. Nyoe lé ureuëng nyang geupeuet lé tabé hana lé mumang geuh. Na desya, desya. Sabab desya kon bak mumang. Meunyoe gobnyan teuka hana mumang geuh lé, geuyue teh bak ureuëng hantom. Nah, sabab hareuem nyan hai geupeugah mumang, ilôn hana mumang ulée bah. Ladôm ureuëng teuka kheun, ilôn barô mangat kuseumayang nyang kucungok kaju nyan, ilôn kupiep ganja meudua bak nyan, ie seumayang nyang kiblat-kiblat paih kudong. Nyan doa-doa juga kubaca. Tapi meunyo hana kupiep nyan meudua bak nyan ngon ma kukaru. Oh, ka pungo kah. Gohlom na syarat seumayang, gohlom na syarat seumayang untuk kucungok piep ganja dua bak. Ka hana geutuléh lam kitab. Cara kucungok piep ganja, cara kucungok jieb tuak, hana. Al-junun funun, pungo meunurot ureuëng. Kayaknya mudah nyang pungo. Bagaimana pandangan Abiya terhadap hafiz Quran yang lupa akan hafalannya dikarenakan hal tertentu? Tanyoe lheueh tahafai Quran, dudoe meutuwoe teutreuk hana teuingat lé. Karena na hal tertentu, meunyoe teukeudi mutaadi ngon keujadian mutaadi tuwoe teuh, nyan desya. Tapi meunyoe hana mutaadi, tuwoe keudroe, tuwoe gara-gara ipok lé meutoe. Gobnyan ka lheueh geuhafai Quran, bak geujak bak jalan ipok lé meutoe, meunyoe rumoh sakét lé nyan hana teukeudeuh nan droe geuh lé, meunan Quran hana geuteupat lé. Nyan berarti gobnyan hana salah. Tapi meunyoe lheueh tahafai tuwoe, nyan salah, dosa. Hafalan-hafalan Al-Quran, peue sabab dosa? Dikarenakan kita telah meninggalkan yang sebenarnya diperintahkan untuk ingat. Oh, meunyoe meunan idroe kuhai kuhafai nyang kutuwoe teuh. إن